Tɛt mal, mal, cä bi jany, cä bi jany. My views, cä bi jany. Dɔŋ bä naŋ ni 10 minute or 5 minutes, cän bi jany alɔŋ. I was so busy. Tëë ti go̱o̱rä bä lɛl. I'm so busy a lot. Dɔŋ nɛn yɛn a bä ŋa̱t bä lɛl rɛy thɔrbiɛl. Cän bi jany, wec bä tëë jiɔm duŋdiɛn mi jiɛk mi tuɔɔk. I don't know. Dɔŋ bia duŋ ni bia lɔ jek yɔ. Yɛw ni kä. So malɛ kɛ run waŋ ŋot run waŋ kä nɛy. Kä Victoria, 11:43. Wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ŋot run waŋ lɔŋ. So kä Africa wäär, kä Europe wäär, kä America I think wäär. Kä Canada bä ni buak caŋ. Cän bä kɛ public news. Tin tuɔɔk kä community ni kɛn ŋuni. So ci kɛn bek ɛ, ɛn ba bä upgrade ni yɛ kɛ ŋa̱t i̱. Tëëdi nyɛ malɛ, ɛn malɛ. Kɛ duŋ fundraising, duŋ fundraising mɛ cɛ bɛ nhial kɛ jɛ cɛ ŋɛ dan. Fundraising ɛ walɛ 19, kä yɛn ɛ kɔn te kä Victoria. Ɛ walɛ. Cɛn bä kɛ news di kɔ̱kiɛn. I'm not part of it news. Rɛy tɛɛk ɛ bä ni wän kä cɛn ɛ ta̱a̱ rɛy news ni. Kiɛ dhɛ mɛ ta̱a̱ social media kä jɛ. Mɛ cɛ close kɛ liw. Cɛ wä rɛy nyinɛ kä dɛ kɔ̱kiɛn. Biaŋä päl kä Uncle Dɛŋ tëëdi malɛ, long time. Biaŋä päl kä ciɛk mɛn cɛ lar yɛ dɔŋ cɛn bi jɛny bɛ lɛli 5 minute or 10 minute. Rɛwdɛ ɛŋan migraine dɛ ŋuɔ̱t tëë kɔr ɛlɔŋ. Kiɛ allergic tëë kɔr ɛlɔŋ, but thank God I'm better now. So I can see properly, the headache cɛ ben piny imäth, but cɛ ŋä thoŋ for good 3 months. La ŋa̱c ni ɣöö high fever gula mi thia̱k thia̱k mi duŋ tiit cɛn ŋäc gula mi dee raan cup li̱th kɛ jɛ. So cɛ ŋä drag along, but I'm good now. Ɛn ba bɛ update ni yɛ tëëdi, nya waŋ malɛ. Fundraising ɛ jɛn cäŋ ni ɛ walɛ. Kä Menzies Hall, you have time. Kɛ ɣöö ba wä tok ni yɔk kɛ thiaŋ. Ba tok kɛ thaa 5. Kä ram mi dɔ̱ŋ känɛ liŋ cäŋ ɛ dan reason duŋ fundraising ɛ liŋu. Kɛ kɛn den tuɔɔk dhɔran, kä ɣöö dhɔran go̱rɛ duel wal. Ciɛ fundraising kä kieth ɛ pay tuɔɔk ɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi raan liŋ kɛ li̱eŋ dɔ̱diɛn pɛ wä. I̱ fundraising kä mɛ pay tuɔɔk pan. No. Ɛ fundraising kä clinic mi cä lɛp kä Gambɛlɛ. So mi ci wä bä kä website i̱ yɛ jek bä. Man cuɛ ni tëëdi, nya thiaŋ. I need your support. Mi ci wä bä kiɛ mi ci wä kä Facebook bä, mi go̱r rɔ di Facebook page di yɛ jek. Abraham, I tried to call you. Abari, I tried to call you last week, I didn't find you. Mi ci wä kä Facebook bä mi ci lɛli Gambɛlɛ Hope di yɛ jek thin. Ciɛ criteria ni ti pay rɔ̱kiɛn jiɛc thi̱n ni, mi cä lɛli wän kä. Ɛ duŋ dan kɔn diaal. Ɛ duŋ Nuɔrä, ɛ duŋ Bärä, ɛ duŋ Bunyä, ɛ duŋ Jäŋä, ɛ duŋ Tɛtdä, ɛ duŋ everyone. Duel wal thilɛ gua̱ndɛ kɛɛl, ɛ duŋ nɛn diaal. Cäŋ ti̱n gua̱a̱m nanan, i̱ ŋua̱ŋ bi cop thi̱n run. Ɛn ko ɛn busy. So cɛn ɛ go̱rɛ bɛ jɛny, ba ben jiɔŋ yɛn ɛ di kɔn rɛy wec ɛ gua̱a̱m ɛ ɣöö. I want to see you guys later on. Fundraising ɛ yɔ on 19, thaa 5 kä Menzies Hall. Tëëkɛ gaat kɔn bä ti bi perform. Wa, wa. Wala riɛk ti ti ni kä gat kac kä mi ti rɛc ɛ gua̱a̱m ɛ mi kuŋ lɛ ben nyɔk kuŋ lɛ yɔt kä mi kulɛ cɛ rɛ mi bä. Kɛn i̱ problem nɛn Uncle Simon Dɛŋ kuŋ lɛ yɔt kä ti kä lany gua̱a̱m ɛ. Bä mi lat ɛ bä kulɛ päl bä kulɛ wä kap kiɛ bä kuŋ kulɛ lɛl. Ma kɛ la kɔn cieŋ jiɛ gi̱i̱l a ɣöö thilɛ bä go̱o̱ri bi lat ɛ. Ba ilɛ bä moc kɛ kieth adiɛn kä uncle kä mi ti kä lany jɔɔc gua̱a̱m ɛ. Ti kä lɛ moc kɛ 5 minute. Di lɛ kɔn thuɔ̱k di yɛ kulɛ yɔt kä. So please, please guys, cua ran a jiɛk a ti kä good mood. Bia mood bä twist. Uncle cɛ gɔaa din, cɛ gɔaa lɔŋ. A ŋi̱c ŋän wal kä ɣöö la lo̱k kä ɣöö bi raan ɛ ko̱l kä ta̱a̱ kä lany. Ti kä lany ti gui̱cdä. Ɛŋu go̱o̱ri bi kɔn ɛ wä latdä mi ci dee kɔn thuɔ̱k ɔ. So mi ker yɛ liŋ ɛmɛn latdä. Thilɛ news latdä. Thilɛ news cä mëë lat rɛy tëëkä. Te nɛmɛ, te nɛmɛ, te nɛmɛ kɛ yɛn ka lua̱ŋ kɛ mi liɛŋä kɛ. Ɛ news dä ɛ ɣöö fundraising ɛ cä kɔn lo̱ŋ cɛ ŋi̱i̱dan kä cä kueŋ nhial cɛ ŋi̱i̱dan. Ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ fundraising duŋ Gambɛlɛ Hope Health. Ɛ walɛ. Ɛ walɛ. I̱ yɔk kɛ thiaŋ kä Melbourne guamɛ. Mi ti wi̱cdɛ diɛn ɛn ti kä Africa bä mɛ ji̱n a kɔlɛ kuŋ lɛ ben annoying tämɛ. Yiëë ku läth kɛn. Ci ni ti ŋuan bä ci raan yio̱k ɛ kuäŋ kä account bä. Ni ti tet kɛn kam nhial kä Africa cikɛ yio̱k kɛn ci kɛn kɛ kuäŋ. Ŋuɔth ni ti tet kɛn kam nhial kä Western world guamɛ. Kɛ raan yio̱k kɛn kɛ deposit. So ma lɛl kɛ jɛ, ɛ duel wal mi bi tet ciɛ mandan bɛ lor kɛ duel wal kɔn kɛ rɛ wän tɛr. Ɛ jɛn min te kui̱ yiër kɛnɛ min te kui̱ jɛ mɛ Sina Sabia. Kiɛ primary health something, I don't know. So jɛn min bɛ kɛ nhial. So I need your support. Ji̱n nyimaar, ji̱n dämaar, ji̱n maar, ji̱n gua̱a̱r, man nyiini lul tëëdi malɛ. So jɛn in bek kä nhial, ɛ ɣöö pay ID jaathin mi ji̱ ram mi te kä Australia kɛɛliw, pay ID rɛ jaathin mi ji̱ ram mi te kä America. Cash App jaathin mi ji̱ ram mi te kä Canada. E-transfer jaathin mi ji̱ ram mi te kä Ethiopia kiɛ ti kä Uganda kiɛ where. Na ka thin thɔŋ mi. Mi ti kä Uganda bi däman an ruac rut biɛ jek. Kä ti kä Kenya biɛ jek, kä ti kä Ethiopia biɛ jek. Biɛ kam duŋ dum ro̱ŋ ji̱ mɔ. Ba lät in kɔn in dee wä la̱t ba kɛ wä guic. Min di̱t ɛlɔ̱ŋ mɛ nhak kɛ ɣöö dee duel walɛ mɔ dee ruan. Ɛ duŋ first aid. Amä kɛn ŋä liŋ cieŋ ŋi̱dan. Kɔn cuc kɔn ciɛ maar go̱r kɔn first aid kit. First aid kit mi ci kɔn ɛ jek. Ala min cual wound care ɛ very important ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ ɛ buɔ̱n mi duŋ di̱i̱t mi kua wound care kua provide gua, derɛ kuɛ. Kä mi cieŋ ɛ buɔ̱n mi duŋ ti̱i̱t kä thilɛ. Ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ? Ciɛ mani maar mɔ ikɛ ten yier, ten yier diɛn dɛ. Kä wound care ca guic ɛ gua. La yier buɔ̱n mi duŋ ti̱i̱t bɛ jakä buɔ̱n mi duŋ di̱i̱t. So cɛ nhɔk wä bä first aid kit bä provide. Pär ɛ wä, mi cäŋ ɛ tem kä ca dress ɛ gua. Derɛ heal quick. Dɔŋ kɔn te energy dɛ bɛ lɛl duŋni yɛn i̱ te kä line ti dɔŋ can bä tek thi̱n i̱ yɔk kä fundraising. Bä min nööŋä nɛ ma nhial kɛ jɛ bä la̱t ji̱ bi raan lɔ liŋ. Dee mi rɛw dee dara wä kɔn cuc kɔn kɛ mi la cuali first aid. Rol kɛ wa̱i̱ kä Western world kɛ lewä dee. Mi ci raan dee näk. Tell I'm here. Mi ci raan dee näk. Näk raan. Bi muɔ̱ɔ̱n ba tɛn ji̱ piny dee. Bi muɔ̱ɔ̱n, thilɛ radiɛn kucɛ position in dɔ̱ŋ dee ji̱ la̱th thi̱n in dɔ̱ŋ dee wa̱r kɛ ji̱. Tha̱a̱ŋ gua̱n in dɔ̱ŋ ba kucɛ wä ɛn airway dee clear di. Ni ɛ kɔn ro̱o̱l ɛmɛ bän te mi kucɛ jɛ wä i̱ how di raan tui̱t ram mi ci muɔ̱ɔ̱n di̱t dee derɛ li̱w nhiamdu kä ti kä Western world. Thil mi dee jɛ ŋak. Dee raan dee yi̱k li̱w. But mi ca i̱ ŋi̱i̱c kɛ first aid jɛn kul tuɔɔk ɔ mi lɛ dee kɛ kɛ lɛ dee wut ɛn gua̱a̱m mi te kɛ health sector. Ba go̱r wä bi te kɛ first aid. Ko ɛn emergency bi tuɔɔk ɔ yɔ bɛ jɔɔc ɔ bi te thi̱n. Ba i̱ ben jiäk, pharmacy kɛ la wä ci kui̱du ciɛ la̱t. Yɛ ri̱th ɛn ɛn go̱r wä dee first aid kit. Dee provide kɛ yɛ kä dee first aid training dee provide. Tuɔɔk kɛ la wä la raan cup rɛy li̱eth. Because kan ɛ ŋa luäk. Kä mäni ɛ kɔn ro̱l mɔ bä bleeding näk ana lɔŋ. So mi ci lony di̱t da raan näk. Mi nɔ diɛn ɛn cɛ nhɔk kä bä la̱t wi̱c. Ɛ ɣöö cɛ jɔɔc ɛn täämɛ tëëkɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t kɔn ci kɔn lia̱a̱ dee luäŋ. Ba lia̱a̱ mi ken Kuoth ɛ tim dee kɔn luäŋ kɛ wä bi kɔn prevent. Tëë män te li̱w dapä ba puɔ̱ny ɛ lɛl. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ näk ɣöö ci taam ran ben ɛ bɛ li̱w dapä. Kɔn lia̱a̱ dapä. Thilɛ duel wal kɛɛl mi dee män cuɔp kɛ dhieec kiɛ bä kɛl dee kɛ li̱w thi̱n. You know, ɛn pua̱nykiɛn kɛn ji̱ health. Dee kɛ check kɛn diaal dee ŋa̱c ɣöö what is going on. Mi tekɛ kɛ maternity. Mi tekɛ thi̱n dee kä thiec ɣöö ŋu tuɔɔkɔ mɛ li̱w kɛ ma̱n rɛy dap mɔ. But ko thilɛ equipment ni thilɛ ŋuni. What I can see ɣöö there's a two lacks. Number one, ɛn maternity thilɛ ciɛ kap ɛn te na thi̱n la yɛ tuɔɔk ni kä cäŋ ɛn guɔ̱c i̱ pay mɛ ɣöö i̱ cäŋ dap ɔ ben. Number one. Number two, ɛ ɣöö ɛn position ni tin dee raan dap derɛ riɛl kä gua̱a̱r di kɛ jɛ. Guɛy jɛ tëë kɛ diw. What I can see, public health, mi ciɛ thuk dhɔran thoŋ mi ba cɔl ji̱n doctor ji̱n ŋu. But kä kɔn kä Western world tëë kɛ different. Di te kä health sector, di lät kɛ care, di lät kɛ disability, di lät kä ŋa̱t kä midwife. Di lät kä midwife ɛ ci dee mrɛ nurse kɛ kui̱ ti ken ti kiri la unit diaal kiri kɛ thuk, but ti combine unit dɛ. Kä mi ji̱n nurse ti kɛ nyin midwife ɛ ti di nyan amäth. Kä mi ji̱n doctor bä ŋot bä, ti di wä nyan. A ci ma woi te na kä public health. But our people, they try their best. Along, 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 along. Kä dee ka appreciate. Kä ta̱a̱ dan tuɔɔk, dee lar wä kɛ gua. A duɔ yɛn i̱ thilɛ jɛ liŋ yɛn a. Mɛ dee kä moc kɛ sam ko ti ni duac kɛ kä mɛ. Dɔ̱ŋ kɛ ni cieŋ a liŋ ka, I don't know. Liŋ yɛn a yɛn a iti dee yɛn a moc kɛ sam. A dee ku ciɛr kɔn a kɔl gat tuaŋ. Liŋ yɛn a kɔ la ŋa yuat kɛ kɛ. Nhial dɛmɛ kä näk leth a, I don't know. So kɛ carɛ cɛ wä nɛn. Cɛ nhɔk ɣöö, I will try my best. Ciɛ my best ɛn kä ruaadä ɛ best kɛ yɛn kɛ yɛ kɛɛl. But ci Bible lar ɣöö carɛ ɛ duŋ ran lɛ dhi lät ɛ duŋ Kuɔth. Carɛ ɛ duŋ ran kɛɛl, but ɣöö bɛ gua ɛ duŋ nɛn diaal. Cɛ wä guic ɣöö kɛn midwife yɛr tin bän ni thɔŋ mi tin ca däk ni kä South Sudan, tin te rɛy Gambɛla ni wän kä tin te wä ni dhɔ. Dee kɛ ben kä buɔt. Man di̱t ni te man di̱t ni thi̱n te la gäm kɛ gam cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä pa̱ny. Gam ɛ walɛ la gam kɛ na man ni kɔn kɛn gua̱n ni kɔn. Traditional. Mi cieŋ rueni ji̱n kin ciek ba ji̱ rial kä ba gat ba muany ji̱ du. Ɛ gat mɛ cu nyuri nɛnɛ. Ɛ gat mɛ cu tɛnɛ. Ɛ cu rɔɔdu guɔ̱ŋ ba gat na ikɛ käl. Ɛ ti nɛmɛ nɛnɛ. So kä ni tɔ kasin ba young people ɛn pay thuɔk bil gɔrɔ ba kɛ luäk. Kä ni tɔ mi wä kɛ ben kä buɔt dhɔran. Bi lia̱a̱ dap bä bɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ amäth. Mi dɔ̱diɛn bä, kɔn ci di̱n ɣöö mi bi raan ɛ cam. Mi bi raan ɛ cam ɣöö ba lat ɛmɛ ba lat ba ŋä cu pɛy. Thilɛ ji̱. Ɛ ɣöö mi di̱n jɛn kä ɣöö lɛ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Kɔn lia̱a̱ cɛ na ŋɔ̱ŋ dhɔran. Mi cikɛ ben rɛc kɛn manä kɔn kɔn, ci raan ben cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Dee lia̱a̱ dee rɔ ŋok. Ci di̱n ben dee ka̱mkɛ. Cäŋ wec raan jiäŋ sabun, sabun di̱t. Kɔn metdan mi ya ciɛ gam kä Sudan, I don't know, gua̱n mi kɔ̱kiɛn tinni. Wä metdan gua̱n di̱t ti kä Sudan. Ala mi ca ciɛ kɛ gam, ti sabun ila la kɛ tet mi la lɛl kɛ tɔtɔ, kä marɛ dai metdan kä Sudan. La lat kɛ kɛ. Ɛ la mi cia wä raan rɛ cia gat wun naŋ cieŋ. Bia mi gua wä lat kä ram min ci ciɛ gam. Ban tɛ gaat tini ci na la kɛɛr, ci dap diɛn ca useless, whether ya dap a gua ken, ya dap a gua bia nyɔk nyɔk dap a gua. Mëë dan la kuak rial kɛ kä ti gɔw ba kä naŋ ba kä noŋ dai. Kä kinyɛ bä mëë dan cä nɛn bä kä man di̱n la gäm ni. Man di̱n la gäm ko. Mi lo̱k kɛn nyin ku la ro̱ŋ thi̱n. Kä mi nhɔk kɛn nyin ku a cieŋ kɛn dap dukä ni cop. Ba yi lat kɛ lät mi thi̱n ni bi dap a tɛ. Te ma rom, nyan tuut dɛɛŋ ti thi̱n. Te man bo̱o̱r nyɛ luaak ala man nyɛ mal cua ti thi̱n. Nyɛ luaal luaal. Ala man di̱n tɔn kɛ cieŋ mi cual nyan kui̱c mi ciek ben tiɛw. I remember that. Mi nhɔk kɛn nyin ku kä ca wä gat ram mɛ ja dam. La ka ɣon ŋɛ diaal. Yɛ cikɛ ɣon. Ba ji̱ riet, ba ji̱ riet, ba ji̱ riet, ba ji̱ riet a guamɔ bi dap ki bɛ ben. Ko mɛ na kä kɛm, Turkana nɛ kɛn a mi ci rɔ yil dap kɛ wäär bi ro̱ŋ thi̱n. Ko yɔ mi kua wä kap kɛ ji̱ naŋ ji̱ duel wal ba na näk dee rɔ Turkana nɛ. Cua nɛn kɛn mi tëë mi lo̱k kɛn mi tëë mi nyir kɛn a kä ji̱. Ko nhɔk kɛ rɔ kɛn man di̱n da̱ŋ rɛw ŋuan man di̱n cual a nyan kui̱cɛ. Nya luɔl kɛn nya dɛɛŋ tekɛ kɛ ca̱a̱p kiɛn ti thi̱n. Bɛ wa yo, nya tuut cɛ bɛ nya luaŋ nya ma puɔ̱nyɛ yɛ pua̱t. Yo, bɛ wee jul nyi ma lɛ rɔ lɛ jiɛc. Kɔn din jɔkdu. Nya luaŋ nya mar jɔkdu wan. Bi rɔɔdɛ bɛ pek ni gua̱a̱ ɛ dɛn. So jiök kɛ man di̱t ni mɛ cia raan luäk. Bi ben a tam dap idu. Tëë mi nyiir kɛnɛ nɛ mɔ. Bi dap ni kä rɔa, bi wi̱en ni kä rɔa du, but cɛ dee cup kä ɣöö di ri lia̱a̱ dee yɛ jek. Mi yɛ cup kä puɔ̱ny yɔ ba yɔ gam kɛn. Ba la ŋi̱c ni jɛ ɣöö something wrong mi lät kä man di̱t da̱rɛ wä. Ɣän cɛ bi ruac alɔŋ kiɛ mɛn cä lar yɛ. I'm busy jɛn ta̱a̱ rɛy thɔr biɛl kɛ jɛ mɔ. Kɛ kädɛn go̱o̱rä kä ɣöö di tɔ̱tɔ̱ di kɛ la̱t. Mi cäŋ bä kɛ nööŋ kä buɔɔt, cɛ bia ɣöö tëëk ɣän bä lät käkɛ. Mi dɔ̱diɛn bä. Kä culture an kɔn Sudanese, I would say that. Kiɛ kɔn ji̱ Africa diaal dɔ̱ŋ di lɛ kui̱ni buny ɛmääth. Culture an wänɛ kä Kenya ni tɔ̱tɔ̱ kɛ cä cäŋ rɛydiɛn. Ci wut dap, ci ciek dap te wut thi̱n. Only mi doctor cɔwdu. But kä kɔn Western world guamɛ dap wut, dap ciek, sorry, dap ciek te wut thi̱n. But ken wut mɛ ben piny cioŋ ni ko bɛ wut bɛ te raŋ adu bɛ ji̱ comfort, bɛ ji̱ rɔm, bɛ tet ko rɔm, bɛ wut moc kɛ ŋa̱di. Di ŋuɛn tin kɔn in ci thuɔk, tin ci thuɔk kä Ethiopia. I would say that ko jɛn gua̱a̱ cɛ winet. Ŋuɛn in tiɛn kɔn in ci thuɔk kɛ health. Kä gäm. Di kɛ jiök thank you. Thank you, a big responsibility. Ɛn ɣöö bi ciek ba dap, bi wut nɛn. Ɛ ɣöö ci raan a gɔ̱r. Ci raan a gɔ̱r dɔ̱ŋ a jiɛn lɛl mi ciɛ rɛ kɛ nɛ mɔ kɛ jɛ mɔ. But kä gɔ̱a̱r ɛn daan ɛn te kä Africa cɛ dee ba̱r kɛ gɔ̱a̱r ɛn te kɔn thi̱n guamɛ. Guamɛ tëë kɛ video ɛn te guɛc kɛ. Ti bɛ puɔc bɛ woc ni min ti kä class. Bi video ɛn te jiäk bia kä guic. Nyin dap bä kɛ nyin gam kɛ nyin ŋu. Mi ci cu give up, bi give up. But kä Africa thilɛ jɛ. Nya yɔw tëë di malɛ, malɛ. Palɛ kä. Payɛ lɛ ciɛ dual duɔy ŋä lɛ ŋä lɛ moc lɛ duŋ di̱i̱t, I don't know. Kä Facebook kä duŋdä. I don't know. Cɛ lɛ te ji̱kɛ. I don't know. So ba yɛ ŋi̱eec ni kɛ first year bia te thi̱n. Palɛ kä ba yɛ ŋi̱eec kɛ nyin tɔ̱ɔ̱cä, ba yɛ ŋi̱eec kɛ nyin dapä, ba yɛ ŋi̱eec kɛ everything. So mi ji̱ ram mi scared, you quit and go. Kä mi ciɛ ji̱n scared, bia you continues. Diɛ wä jɛ, cä ŋi̱eec kɛ na wi̱c thɔŋ mi dee kä ŋi̱eec kɛ theory alɔŋ kɛn practice kɛ wä dee kɛn wä lɛl wä dee kɛ equipment ti gɔw dee kɛ ti thi̱n ti dee na ŋi̱eec. Alɔŋ a bi raan tekɛ confident. Ram mɛ ŋu tuɔɔkɔ a di tekɛ confident a ɣöö ɣän i̱ yes inɛ mɛ la̱tdä. I don't think so. Kuäkɛ salute kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn tin gäm. I don't know. Kucä, I don't know. Mi ŋä nervous. I don't know. I don't know. Kuecɛ. So dee yɛr jiö thank you. Jɛn jɔp ɛn go̱o̱rä bä la̱t. Tin ŋuan tin jakä kä wä bi lɔcdä jiääk tä tha̱a̱ŋ kiɛn ɔ kiɛn thi̱n. Cä bi lɛ cop thi̱n tin jakä kä wä bä rɔ ku ɛ rui̱th. Kɛ ɣän mëë wa wi̱c ci ɛn bi̱n ɛ dee cɛ car bä wi̱c kɛ jɛ ta̱a̱ kɛ bi̱n ɛn kä go̱lä. But mëë ci lɔcdä wä jiath kɛ mëë cä wä nɛn cä nhɔk kɛ wä bä lamɔ bä la̱t. Ɛna ta̱a̱ kɛ ɣɔn raar. Cä nhɔk kɛ bä la̱t ɛmɔ bä la̱t. Jɛn ɛ kuayɛ lɛ jiön ɣöö ca lar kä Baibol i̱ ca̱r ɛ duŋ kua̱ndɛ, lät lät ɛ duŋ Kuɔth. The same ca̱r ɛ duŋ raan kɛɛl, ba lät lät kɛɛliw ɛ duŋ nɛɛni diaal. Ciɛ walɛ mi ci rɔl tuɔɔk ɣɔn te mi kɛl mi ci rɔl rial kä tëë thi̱n derɛ na luäk. But ciɛ nhɔk bä nöŋ yɛ. Jɛn ɛ jiök ɛ yɛ ɣöö cien bä nhial kɛ kiɛn tin tuɔɔk ɛ fundraising ɛ cä lat ciɛŋ ɛ dan ɛ yɛn ciɛŋdɛ walɛ. Nyɛ baŋ nöŋ ɛ family rɛ jɛ kɛn ŋa̱th ni nöŋ ɛ kɛn luäk nöŋ. Tëëdi cousin bini luaak kök biakä nöŋ ɛ yio̱w. Ɛ yio̱w bɛrɛ ciɛ maar. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ car mi ciet kɛ nɔmɔ kɛ jɛ. Cɛ mi luäŋä kɛ ciaŋ raan kä ruaadɛ cɛ lat banɛ juak mɛ kɛ yɛn. Yɛn ciɛ maari. Ɛn cɛn dee mɛ bɛ liɛmɛ ɛn go̱o̱rɛ yio̱w because ci bil ɛŋa däk ci ŋuɔ lɛl ko jɛn ta̱a̱ te kɔn diaal thi̱n. Dee ben liɛm kä ɣöö nɛmɛ a ci a la baŋ. Ti ŋuan ti lat kɛ rɔ kiɛn dhɔran puc min cuɔth ɣöö bä I have to deal with first aid. Ti kɛl mi cä look 2 years ago or 1 years ago. Mɛ ci na bɛ nhial ti ciek mi ci tiek kä matar ciek ca kuny ci tiek kä cɛ wä war piny. No. This nonsense ciɛ gua̱a̱dɛ. Ciɛ kärɛ li̱w ciɛ kiɛ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ka̱n thilɛ first aid ca use, thilɛ ŋu mi ca use, ca kuɔ̱ŋ piny kɛn cäŋdɛ kärɛ ben. So this is reason nɔmɔ ca stuck wi̱i̱dä. Ɛ ɣöö kɔn we need something. I have to go. Bä wä guic duel wal bä wä nɛn kɛ waŋdä. Cɛ nɛn. Min nyuɔth ɛ yɛ thuɔɔdɛ te cä wä thi̱n duel wal. Ɛ lat ɛ di̱i̱t. Ɛ lat ɛ di̱i̱t. Rɛwdɛ bä mi ca mi ci gɔaa bä run bä. La kɔn ɛ wä wi̱c ni ɛ kɔn ila wä kä Africa te ran ɛ wä duel wal. Kɔn ɛn juey ci ɛ wä cäŋ rɔ moc kɛ wal kɛ rɔ ro̱o̱l an guamɛ. Wä tɛmɛ wee jɛ thɔŋ mi malaria ni kɛ ti mɔc mɔc ti kɔn ni kɛ wee wi̱i̱ duel wal wi̱i̱ wadu guil. Kɛ ci dee mɛr thɛr wadu mɛr duel wal ni mi ci loŋ ni jɛ bikɛ guil. A wil nya yɔw ɛn ni mi ci loŋ ni ɛ bi wat kɛ wä guil. Ni te raan cien todu, raan cien todu dämuɔr, raan cien todu nyimuɔr, raan cien waydu, raan cien närdu, whatever di wä duel wal. Ɛ bi waŋdu naŋ. But ji̱n cu wä duel wal bi waŋdu naŋ ɛ bi wä lar wä ti mi di cany duel wal. Thilɛ jɛ wä duel wal bi waŋdu la̱th thi̱n bi min dee dhɔ raan rep. Ko i̱ ciɛ maandan ci kɛ bɛth yɛn tuay banɛ mi ro̱ŋ kɛ kɔn banɛ nyɔk län min dee dhɔ raan jak ko bɛ wä nhiam ɛ nyɔk. Mi di luäŋɔ mi dee dhɔ raan ko tëë dit a kädɛ cu lam. Jɛn number 1 i̱ kuän, number 2 i̱ duel wal, number 3 i̱ duel gɔrɔ. Ko cieŋ ciɛ ku gɔrɔ, ciɛ ku gɔrɔ, ciɛ ku gɔrɔ. Ciɛ ku gɔ̱r kä thilɛ kuän bi cam. Puɔ̱ny dee to̱ ci dee ŋuɛ wäl. Ci dee mëë lät ɛn te ŋut ɛn lät ɛ juey. Di ja kuän jɛ ɛn temɛ di nyɔk thiec ci weti kɛ ɣöö thilɛ kuän mi te ji̱i̱dɛ. Number 1 ɛ kuän. Thurbil cɛ dee ja̱l mi thilɛ ja̱th. Okay, ɛ ja̱th kuɛ jiäk a kua piɛk ja̱th. Ci jɛn mi thilɛ map gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ɛ kui̱c dhɔr ɛn da̱a̱n ɛ wi̱i̱ thi̱n. Ji̱ luny jɔk baŋ tetku. Ɛn dhɔr ɛ wi̱i̱ thi̱n ɛ leŋu ɛ duel wal. Puɔ̱ny ɛn thurbil mi a pik kɛ ja̱th ku jiɛn wɛ dhɔr ɛn da̱a̱n di wä thi̱n. Mi ka̱n ɛ moc kɛ services, thilɛ services. Ciɛ dee mi ruan nɛ yɛn pay yɛ kɔk. Yɛn pay yɛ kɔk thurbil ko̱rɛ services, thurbil mi ciɛ yiɛn thilɛ services. Bɛ wä tɔt services ɛ ŋut, services ɛ duel wal. So kɛn diɔ̱k ɛ ti go̱o̱r kɔn kɛ. Rɛwdɛ bä ɛn gua̱a̱r ɛmɛ la kɔn wä ŋakä cɛ gua̱a̱r tëëkɛ PhD tëëkɛ nɛmɛ nɛnɛ. Ga̱a̱c puɔ̱th ɛ jɛ nɛn la nyɛ gɔ̱ɔ̱r mi duaar, gɔ̱ɔ̱r mi duaar la nyɛ. Kodi gua̱a̱r kä diri min dee tëk kɛnɛ lia̱a̱t yɛ kɛ kui̱c. Kä diri wut diri tëë ci gɔ̱ɔ̱r kä diri mi gua̱a̱r dee yɛ ŋa̱c ɛ jɛn kul tekɛ wä bi kɔn tekɛ män ti ga̱a̱m. Bi kɔn tekɛ gaat duec manyä ti ka̱n wä ŋi̱eec kɛ target kä ka̱n ŋi̱eec kɛ wä dee yɛ wäkdi. Bi kɔn tekɛ beli ti ta̱p kɛ ŋuani kä ken kɛ gua̱a̱r. Mëë da̱a̱n ɛ ŋun ɛ gɛ kuɛ. Run tɛ ci wä tëëkɛ yom Kiir Bol mi inɛ cuël cuël. Bi män ben kɛ lul du yom Kiir Bol mi. Kä Kiir Bol kɛnɛ gaat kɛ cuarɛ ŋi̱eec kɛ tath diɛ wɛ yɛn ɛ däŋ ma dhɔl i̱ wä duel kɛ wä tɛmɛ ci kɛn ɛ ɣɔn. Gua̱l in mi cual da̱r juac mɛ da̱a̱n la bi dha̱a̱n ŋi̱eec kɛ. Kɔn ŋi̱eec kɔ̱kiɛn bɛ ŋi̱eec kɔn tath gan wa kɔa. La nɛ mɛ bith gua̱l wa gaat wa kɔa dɛɛr nɛ mɛ mut gan wa kɔa. Ŋi̱i̱c kɛ kɛ ci wä kä luɛth bä tëë kɛ ram mi la teth kɛ mi la bil kä luɛth. Ŋa̱ckɛ ni ti la ɛk fäni ŋa̱ckɛ wä nɛmɛ bi ŋaŋni nɛmɛ mun ŋaŋni. Ɛŋu nɛmɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ. Ɛn cɛn bi jiɛny ɛlɔ̱ŋ ko I have to do something. Bä go̱r ɛ wä bä wä kä hol bä tin guɛcɛn dee wä la̱t bä kɛ wä la̱t. Ɛn dee jiö thank you wec gua̱a̱r cuɔ̱ŋ kɛɛl kä. Tha̱a̱ŋ kun dee cieŋ anɛn gua̱a̱ jal a thi̱n a cɛ thiɛth a cuɛt dee jiɛn ci rɔ bä loc a la juec puɔ̱nydɛ mɛ. Man Bol tëëdi. Yiëëkun ɛ kä bä nyamaar mɛ canɛ wä thi̱n nɛn ɛmɛ. Nyakɔr gany mɛrɛ yiëëkun ɛ kä bä ci yɛ ku pay nɛn. Nyɛrɛ göt. Man kɔn buɔy yiëëkun ɛ kä bee. Ŋa̱n ɛmɛ. Bini, hey cousin, I need your money. Yiëëkun ɛ kä bee, kä bee, kä bee. Ɛ ŋa̱ni tekɛ kɛ Nyarɛth Bishop yiëëkun ɛ kɛ bee kua̱l loc kä comment ni ken yɛn li̱i̱m mi gui̱c mat ɛ li̱em ɣän ɛ guic ken yɛn ɛmɛ nɛn. Ken yɛn ɛmɛ nɛn. Cousin Nyagak, I'm still waiting. Baŋ ɣɔn yio̱w kɛ bee, yio̱w kɛ bee, yio̱w kɛ bee. Ŋa̱n ɛmɛ. So yio̱w kɛ bee. So ɛn bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ. Ti ni ti liɛp kɛ ɣä ti kɛ dhɔl dee naŋ kä ɣööl. Dee ɣöl ɣöl luny jɔk. And then cä bi jäny ciɛ man cä la̱r yɛ Kuoth Nhial yɛ pothɛ. Gua̱thni kɔn diaal te kɔn thi̱n. Tëk kɛn lia̱a̱ kɛ mi̱eth. A yɛl kɛ kɛɛl jiɛl kɔn jɔk diɛn kä. Ma kɔn in te kä Western world ban tämɛ kɔn ni thi̱n. A jɛn talajɛ to talajɛ, talajɛ to talajɛ. Ci kɔn bä gak, ci na bä gak a Kuoth kɛ ɣöö jɛn gua̱n ŋuanɛ. Ɛ jɛn cäk mi kärɛ lia̱a̱ŋ ŋun. Diɛw ɛ ci kɔn ɛ li̱w kɔn ɛ dee Western world. Wä ti dup ti ŋuan li̱w na li̱w kɛ car accident, li̱w kɛ teran, li̱w kɛ tetu kärɔadu. Ɛ jɛn ɣöö thil ram la do̱raar. Cak ɛn ci cak ɛ jɛ ŋäc jɛ luɔtdɛ ɛ jɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee pek thi̱n, go̱o̱r yio̱o̱kun nyiamaari, please, ci kɔn tekɛ crisis bä ti ci ben nhial. Duundɛ $1, $1 ŋot ɛ go̱o̱ri jɛ. Kɛ ɣöö banɛ kɛ tui̱t ɛ walɛ, banɛ kɛ tui̱t kɛ kuän, kɛ ɣöö diɛ wä jɛ mi wä wa tui̱t duel kual bɛ bɛ jɛ ma̱a̱th. Jɛn ɛ kuac ilɛ jiön ɣöö ɛ cu lam mi duel gɔ̱rä, duel wal kɛ kuän ka kɛɛl. La̱t ni mɛn dee raan a la̱t kɛ ciaŋ raan mɛn ŋot ɛ tëëkä. Cɛ rɔ moc kɛ haja duŋ di̱i̱t ɛmɛ, ba la̱t jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ciɛ maria thi̱n. Te ŋa̱c kɛ ɣöö duel wal ɛ number one ɛlɔ̱ŋ. Duel wal number one ɛlɔ̱ŋ. Bä mɛn luaŋ a la ɣän bä luaŋ. Kä cä mɛn luaŋ cä luaŋ a la ɣän. Kä lar ciɛ maari tin te kä Ethiopia. Lar kɛ thank you. Ko ci kɛn ɛ yuɔr ɣac mi duŋ di̱i̱t. An mi ca jiök mɛn ɣɔn kacdu, ɣɔn kacdu. Kac in go̱o̱ri bi la̱t ɣɔnɛ. Ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Di lar ɣöö ci kɛn ɛ ɣɔn temptation ci kɛn ɛ ka̱mä. But ca ɣɔn ŋä ɣɔn ŋä ni kɔn diaal. Ɣɔn ŋä ni kɔn diaal ca ɣɔn kɛ ruaadä. So ɛ jɛn dɔ̱ŋ di lar yɛ. Kuoth Nhial bɛ yɛ puth. Ɣän ta̱a̱ ti guecä raar. Liɛp kɛ ɣä la ɣä ben ɛ wɛt kɛ kuɔm wa jɛny bä walɛ. Bi na luay in kɛ bä luäŋ mi jiäk kɛ. Ɛ jɛn problem ni mɛ. Kulɛ gɔaa ni ɣä kɔr wä la pakɛ jiök wiaa la̱t ni mɔ yɛ kɛn a la̱t kukɛ rɛɛt piny kɛ kuakɛ jiäk thi̱n. Cɛ bi lɛ la duŋ ni ɛn mɔ. Ɛn tɛth lɔcdä. Ɛn te ma uncle in go̱o̱rä kuɛ yɔt kä. I hope bi ni thiec ni ŋä kɛ nɛmɛ, bi thiec ni ŋä kɛ nyɛraan, ko nyɛraan thil ti ŋa̱c thi̱n. Jalɛ kɛ jalɛ tanyɛ tuɔrä. Kuoth Nhial yɛ puthɛ. Mi nani, okay. Kä mi thiak, luäŋ rɔ di cop kä dɛn nɔŋ, cop ni kä dɛn nɔŋ. Fɛ ya idi̱t ja nhial. Cash App duŋ America ja nhial. E-transfer ja nhial kä Canada, bank Ethiopia, Kenya, Uganda, wherever you are. So ja thi̱n bia ruac rut bia yɔt kä. Dɛm ruac bɛ yɛ locate. Ɛn ɛ gɔaa Kuoth Nhial yɛ puɔth. Ɛn Nyanya Biey la bi nyɛ dilä.